She will not want anything that she likes here. Ti ещё какие-то туфли взял. Dopo lo schiaffo da caricare. Ma lì va, io salto su la roba a memoria. Like a dark blue. Mamma mia. Che io mi ricordi stava verso Campomarino. Ma varda che mi so compagni, cioè, mi so... Why don't we come back here? We come back here. Yeah, I want. Look here. Sì, dai, sono pronta. Wiesz gdzie? Na lotnisku nieraz są promocje. Gdzie są? Andrea, par favore. They're like more expensive. Yeah, but it's No, we have panna cotta, chocolate mousse or Brunet biscuits. Thank you so much. Yeah, I'll figure it out. Bye. Sì. No, el sivolo fato cusì. No, too much, so far. Ma tutto in italienische Lego.